А ну скажите. Gagauz televizionunda Açık kapular günündä uşak başçaların hem okulların terbiedenneri cümlä kompaniyanın işinnän tanıştılar. Мы сегодня на программе ГРТ. Тут снимают много интересного для детей и взрослых. Здесь увидишь, что здесь делают передачи для детей, для других. Мне вот это понравилась штука, которая классная. Мне вот эти камеры понравились. Они, я когда сюда зашёл, я думаю, что это какие-то космические пауки. Svetlana Sergeyevna Malofeyeva nezamansa kompaniyanın direktorunu Vadim Anastasovı hem dünnä çempionunu Andrey Romanovı üüretmişti. Kendi üüredicisini onnar çiçeklärlän karşıladılar. Спасибо, спасибо, Вадим. Спасибо, спасибо. Мы сегодня посетили телерадиостудию ГРТ и очень довольны. Поздравляем вас с юбилеем. Детям было интересно, они довольны, они под впечатлением. Dmitriy Mavrodi adına okul-liţeyin dördüncü klasının üürenicileri kendilerini denedilär götürücü operator erindä, yazdılar hem montaj yaptılar yazılı seslerä. Gezintidän sora uşaklar paylaştılar kendi duygularınnan. Я хочу работать на телевидении, работать монтажёром. Мне очень нравится монтаж. Хочу стать тоже монтажёром. Я хочу монтажировать фильм. Когда будет кто-то снимать фильм, я буду там монтажировать. Я хочу монтажёром стать в телевидении. Ну, монтажировать видео, всё это. Я хочу тоже стать монтажёром. Я монтирую видео и вылаживаю их. Мне это нравится. Я хочу вести программу о животных, потому что мне они нравятся, и про биологию. Мне она очень интересна, и математика, мне нравится это. Gagauziya radio televizionunun direktoru Vadim Anastasov söledi, ani evlat boyunu televideniyenin hem radionun işinnän tanıştırmak var nicä meraklandırsın jurnalistika zanaatınnan ileri dooru zanaatlanmaa. У многих, я уверен, что появились желания в будущем, когда вырастут, точно так же стать корреспондентами, операторами, соответственно, сотрудниками компаний, не обязательно компании ГРТ, но также как бы и телевидения любого. Uşakların çoyunda peydalandı haves korrespondent hem operator olmaa. Açık kapular gününü lääzımdı geçirmää, ki taa açık olmaa. Bekim kendilerini televideniyada gördüünän meraklanaceklar bu zanaatlan. Чтобы мы могли в будущем заинтересовать, создать желание им огромное, чтобы они, может быть, кто-то увидит себя, да, на том или ином месте, работая в компании, и быть полезным для общества, соответственно, и, ну, добиваться тех или иных успехов. Yortuylan kompaniyanın çalışannarını kutladı gençlik hem sport bakannıın sıkı baalantı çalışmaları için. Являетесь нашим очень важным, хочу сказать, стратегическим нашим партнёром. Мы очень тесно сотрудничаем. Мы благодарны ГРТ за то, что вы находите время, находите возможность всегда освещать все спортивные мероприятия, которые проводятся в Гагаузии, всегда откликаетесь, протягиваете руку помощи. И хотелось бы, чтобы вот эти традиции, которые уже очень много лет уже действуют, чтобы они сохранялись и дальше приумножались и развивались. Чем мы сможем, компания ГРТ постарается всё сделать для того, чтобы у нас были хорошие сотрудничества с управлением молодёжи и спорта. Мы не можем не отметить коллегу вашу, нашего, я говорю, почему нашу, потому что она уже действительно наша, Зинаида Михайловна Канцер. Она является спортивным журналистом. Благодаря её активности, её настойчивости, вот, продвигаются все наши мероприятия на каналах ГРТ. И от имени нашего управления мы хотим Зинаиду Михайловну поздравить. Мы её очень любим, уважаем, ценим, дорожим. Она наш друг, товарищ, партнёр. И, Зинаида Михайловна, разрешите от имени коллектива. Açık kapular günü Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın 15-inci yıldönümünä karşı geçirildi. Yortu nışannanêr canavar ayın 29-unda.